Аҵарауаҩ, академик, афольклорист, абызшәаҭҵааҩы Хәыхәыт Бӷажәба ихьӡ анаунагӡатә рзы дахьынхоз аҩны аҭӡаҿы иаартыз амемориалтә ӷәы даҽазныкгьы иарҵабыргуеит иара ихьӡ кашәара ақәны ишыҟам ҳәа азгәарҭон аусмҩаԥгатә иалахәыз. Аԥсуа жәлар ашәаны зыхьӡи зыжәлеи еидкылан ирҳәоз Бӷажәба Соломон иҷкәын иара иеиԥшҵәҟьа аԥсуа жәлар рҿахәы иҳәаратәы еиԥш аҭҵаарадырра аҟны даараӡа ишьҭаниҵеит. 19 шықәса анихыҵуаз нахыс, аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа уи амаҵ изиут аҭҵаарадырра. Раԥхьаӡа ицәырҵуа иалагаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа реилыргара, рыҭҵаара, рыхцәажәара хықәкыс ишьҭихит. Хәыхәыт Бӷажәба диит 1914 шықәса рзы Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан. Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол даналгаз 1934 шықәса рзы дҭалоит Москватәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт. Данқәыԥшыз инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа Хәыхәыт Бӷажәба аҭҵаарадырра дадҳәалан. Акыр шықәса аус иухьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Аҵарауаҩ илаз аҟыбаҩ ҷыда иабзоураны иара илиршеит аҭҵаарадырраҿы ишьҭа ааныжьра. Ҳәарас иаҭахуи, Хәыхәыт Соломон-иԥа филологын, филолог, филологиа иҭбааны, ган рацәала абызшәадырраҿы, алитератураҭҵаараҿы, афольклорҭҵаараҿы, иара аҭоурых азҵаарақәагьы аганахь иаанызмыжьуаз ҵарауаҩны дыҟан. Иеиуеиԥшым ашәҟәқәа, иеиуеиԥшым аҭҵаамҭақәа имоуп. Насгьы, нас, иалкаау ашәҟәыҩҩцәа иаҳҳәап, Гәлиа иеиԥш иҟоу, Ҷанба иеиԥш иҟоу рымацара ракәымкәа, егьи иаҳа зырҿиара амҽхак иаҳа имаҷыз убарҭ, аганахь иаламыжьӡакәа, иаҳҳәап, Чугбар изыҳәан, Патеи-иԥа изыҳәан астатиақәа иҩуан. Аԥсуа ҭҵаарадырраҿы злагала рацәаз Хәыхәыт Бӷажәба инапы иҵыҵит 200 инарзынаԥшуа анаукатә ҭҵаамҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп афольклортә, абызшәаҭҵааратә, алитератураҭҵааратә уҳәа аусумҭақәа. Урҭ зегь хәы змаӡам ракәны иҟоуп ҳмилаҭ азы ҳәа инаҵшьны иазгәарҭеит аҵарауаҩ дыргәаладыршәарц арахь иааиз. Хәыхәыт Соломон-иԥа иаԥиҵаз аусумҭақәа иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы абиԥарақәа рзыҳәан ахшыҩҵак дуӡӡа змоу роуп. Даара ирацәаны еиҭа иҭҵаатәуп иара ирҿиамҭақәа. Адиссертациақәа хьчатәуп абри иаԥиҵаз ртемақәа рыла. Хәыхәыт Бӷажәба хаҭала дыздыруаз иазгәарҭоит зус еснагь ҭакԥхықәрала иазнеиуаз, ауаҩра злаз аӡә иакәны дшыҟаз. Хәыхәыт Бӷажәба иуаҩреи иҵареи ҭибагон, еиҟаран. Урҭ, иара дуаҩ дуун, абри ҵарауаҩык иаҳасабала дегьуаҩ дуун. Уахьынаихәаԥшуаз азнык азыҳәан, уара абри дуаҩы хьшәашәоуп, уаҩ ԥагьак иоуп ҳәа абас угәы иаанагартә иҟан, иаргьы уаҩ нырҳарак акәмызт иахьихәаԥшуазгьы, уаҩы ԥшӡак. Аха ус аԥсҭазаара аҟны, абзазара аҟны ус дыҟаӡамызт. Даара дуаҩы хәшан, дуаҩы ԥхан. Аҵарауаҩ игәалашәара иазкыз ауснагӡатә ахь имҩахыҵыз зегьы иазгәарҭон Хәыхәыт Бӷажәба ихьӡ кашәара ақәны ишыҟам. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.